Hakawi kasngi ladan arngot shisamla kata de kasilin bat uban. Bat kata kasngi ru kadai kasngi kabakar pangtam hakajing jengki baro arngot. Hakaba kila plan ban yeshong yasa rukat no. Kila pelut kapor jengki hakata kasngi tang ban ya pelu jeng iet iwe pan. Enda lade kapor thia pade kasilin kat ba kadang yo thia kala pos niu ba kala yatho bat uban. Bat hakata kasngi yatho ladan bawan ban pentut iki. Bat mar kum tahi kasilin kakendet na bathia. Bat kai i ba uban tan shu hajing thia. Ti kalaki balai wat yu. Bat kalap ba udan hakawi pat ke kamera. Bat hakata ke kamera udang keren phone. Bat kalayo skaulut ba ukren iet. Da ka ba uphaam bat upan ma. Ti hakata kapuar kasilin kalalingo ala marway na markam tip yanu ukren. Kasyu asngau ba ukren tang bakam tip pat manu kata ka ba ukren. Kalau ong hala marway balai uban ukren kumta. Bat ukren yanu hiru ngam suthu syu kata ka jingkren jong u. Nalar ba uphat na jing thia ru. Ti kalalingo hangta. Tang ba na mar ba kadai pat kabriyo ka balui kam kwa ban pendek bat kam kwa hiru bakan yanya. Te markum tahi uban ukot no ya ka korjong kada kabriyo. Ti kasilin ru kamare wut shikamra. Kalik thia no namar kam kwa ban ya bunya bat u. Ti anda kumla shai man step adi kasilin ru kalik kum bambanai ish pangata. Kalik la ka jong ka kam namar kadai kabriyo ka basyong dukan. Ti anda kasilin kapwa syadukan kalabun kam hakaba kapanbet ya kisentiu namar ba kadai kabriyo kabadi sentiu. Ti kat ba kasilin kadang bun kam ban panbet ya kisentiu hapa dukan. Uwan no sa uban hakata kapwar. Bat anda uwan ule iye behia ka kumba julia. Kat ba maka pade kadang bun kam ban panbet ya kisentiu. Ti uong ya ka syong syuase. Habawan mga haro syubun kambet. Ti kasilin ro namar kadai kabriyo ka basyisur. Kam jukwa ban yan yabat u. Ti kasyong syuhagat kapwar. Bat uban ukudop iya ya kasilin. Ti kat ba udang kudop iya ya ka hagat kapwar kasilin. Kakalino na u. Kaong ya uban. Siya ay pilit menemen miat ban. Ngakendet bat ngapet ya pi pimdan hajing tia. Uban pade ujubab ya ka uong. O ngayo food court kaki te na jing tray na takadaw ngai i ba pi pat pi go thia ba ti ngam kwa bangan pendik ya pi ti anda uladap jubab ya kasilin kumta ulapan bi shushu ya ka da ka bau ong ya ka ni jing style ki kisentio babu ma pi te masilin ti kasilin pat de ka jing long shisur jongka bakam judan kata ka mansia mantrais dio kumta kala le armohen ya u ha ta kapor bat kabapli kam te pade hiki kamburi jong u kaba ule shlenden te dadap nang ta uban umi banlik traino bat shua ban mi udo ye yaka te anda uban ulalen hadian kata pade wan sakawai pat kabriyo kabawan thiat sentiu nadukan jong ka Selin bat kata kabriyo ka kerting ke ema te ka ema marsin poi hadukan kala keliau tau sentiu uba ka itanan. Kalau ong ya kasilin kong pidan sentiu daisis. Ti kasilin ro kelaju bam. Ha oi udan kong. Pi kwa ban shna kum bukine. Ti ke emma ko ong. Pi om dan kam kum ta. Shu ai tang shite ngamar ban bu hayeng. Ti kasilin ro ka klem bunya shu. Ko ong okay shem unya. Ti ke emma pade ka kalidor no kan ya tau sentiu. Ko ong ya kasilin kan no kong upaidor no sentiu. Ti kasilin ko ong tang laisan pau ngan IP. Ti ke ema pade kala keman pelat bakayo tang ka takador. Kamta ko ong shushu ya kasilin. Sapan bu biang mo kong ngan sawan syem biang hakatipat katayo. Ti kasilin ko ong haoi to kong pi itanan ne nusentiu. Ti ke ema ko ong haoi namar isam la jonga I ai da ung sentiu te hakapor ba ikali ning kong nga bangalong kasam la jong I. Ti kasilin pat kam kwa ban kalibnya ko ong o sngo tenan kata de ti ka emma ko ong hoi ken kong ko blai shibun to kata ngan le no shwama ti ka emma kam mi no tadukan jong kasilin
Bat endala jan miet ka Selin kala leit syayang ban pen krek bam na ka benta uban ban yo ban ya bam lang. Ti enda kala dap pen krek kala ap yu hata ka kamra bam lanu ru uklamwan. Kabapli ka Selin kala syuak thia hang ta basyong ba ap yu. Hadien kat tu kan por pade uban ulawan no syayang. Bat uyo i ba ka Selin kayo thia hak ta ka jaka syong ba ka ap yu ban ya bam lang. Ti ulah pet ye Jaka bat ka Selin kala kendet hak ta ka por. Ti kalau ong yu. Oh pilawan. Ya ban ye lek bam jalang no na do man ngala ap ya pi bat ngala pen krek lot ka bam. Bakam garpang na benta jong pi bangin yo ban ya bam lang. Kat ba uban pade uang. Oh so sorry my love. Ngala de bam te bat ki bahe trei lang. Ka Selin pade ko ong. Shisha se. Balai pat pi klam kor nga. Nga pade ngala syuap saya pi ban yo bam lang. Ti uban pade uang. Ngadon bat gitu sia te. Ti kila ya wer nga ban ya di tang ba ngam tre. Tang ba ngadon pat ban ai pi Selin. Ti ka Selin ko ong. Oh shisha se. Kalau excited ban ya kata ka ba uang uban. Ban kala kedop ye ya uban ha kata kapor. Ti ka kali ya ka ong. Ai uta ya thon ho se ban bangala kende palan. Ti uban pade uang ya ka Selin. Khap keng ki khamat jong pi. Bat ula ong ya ka. Pliet ki khamat jong pi manta. Bat ula ai da usin tiu dai sis ya ka Selin. Ti ka Selin ko ong. Wow, itinat pau ni usin tiu ban. Piyo na Bat ka Selin kala kaman ba ta kapor. Ba uan ai da to usin tiu. Kat ba uban pade dambu jomot than ya ka Selin. Kom ta habau ye i ba ka kaman ru da kaman than kom ba ka kaman maka. Ti ha kata kapor ong ya ka Selin. To ngalai som shwa kata mo iet. Namar bang rang shwa na jeng trei te. Nakwa bangan som shwa. Bat ong ru ya ka Selin. Lada fis ngaut ngan ru sedang lek bam no ma pi mo. Nai ap shu ya nga. Namar kat ban dep som mangati kala miet palan. Ti ka Selin ru namar ba kala ap sa ya paro shimiet. Kom ta kala jubab ya ngam sngut ngan shu la kata por ti ngan bam shu. Bat ko ong ya ngan lek no hajeng thia pi mo ngan ap ya pi hajeng thia. Ti anda kala lek hajeng thia uban pade ubu ya ka fun hapo jeng thia. Ti ha kata kapor ka Selin kai i bawan message. Bat ka shum ya kata ka fun ka pen. Henry nda ka pei pade kai i bade on no number. Bat hak ta kapuan kala perkat tip de manuken. Ita bapa message ya uban. De kala perkat kuslai bah kata kapuar na lorba ula dap fun lendat naka kumta kala bun cuma jeng perkat bah ka Selin hak kata kapuar. Ti anda uban ula dap sum ulet syakam rathia. Bat uya i ya ka Selin ba kampat thia. Bat ui ba kabun cuma jeng perkat bah. Ti ukali ya ka uang. Balai Selin jai ne ti ka jubab yu om lele pi ban pladap sum se ti uban uang hoi tia no balai pi pat tia ka tapor ti ka Selin ko ngan sa tia ken nga ya pi na do mane te ba pladap te ngan tia no hi tang ba ka Selin pade enda uban ulayo tia ru maka pade kam yo tia shu ti uban pade enda ukendit uyu i ba ka Selin kam yo tia. Ti ukali no ya ka uong ya ka Selin. Ja ayu ya pi myo thia kum ni. Ti ka Selin pade ko ong. Tipse ni ngas ngobon cuma berkat pati. Ti uban pade uong ya ka Selin. Wat berkat tan se iet. Balai pi berkat tan hadu kan ni. Hadu ba pi myo thia shu ya lade. Habala don mangaru. Ni pem kanyi ni ya nga. Ti ka Selin pat kas ngam bet sipang. Hadian pada uban uong biang ya ka. Wat tiang Selin ngandan bay bat pi te shujunam. Ha kanu kapor ka bapidan kamru. Ong se ya nga. Ka ka bapis ngau ya tho ha nga. Ngandan bay bat pi te iet. Te uong ya ka Selin. I love you Selin. Ka Selin pat bakade ka brio. Ka bam jukwa banyan ya. Te ko ong ya I love you too ban. Nang tadi uban uong ya ka Selin.
Selin, sengap yang PM, lada pidan kanu-kanu ka bapis ngokia ka mansiam. Ya tho baik se yang habang ngadan baik bat pite. Bat ngalarai ru bangan ie tang ya pi si junam. Tika Selin ru ko ong eu. Ko blai shubun e ban ya ka jeng sngau tho jong pi. Ngaru nga ie tang ya pi hite. Te hadin kata pade kia thia no. Bat anda kumla syai menstam ka Selin. Kala lek biang shadukan. Bat akata kapor kat ba kadang syong hadukan. Marway kala syuper kat kuslai sa. Yak tu ka message. Ka ba kadang syulap menmiat. Bat kat ba kadang perkat hangta marway. Kawan biang ke Emma. Hakata kapor kat ba ka Selin. Kadang perkat. Te hakapor ba ke Emma kawan. Kala kendet namar ba ka Selin. Kadang syong perkat marway. Te hakata kapor ka ong ya ke Emma. Oma pimo. Pidai itu bawan syim sentio na ngasisian ham. Te ke Emma ka ong hoi ken. Na best pelatih tu sentio bangawan syim na pi. Na katakadawan biang mentah. Ai biang se ngadan kambiang ti hayang banbu tu sentio. Te ka Selin ka ong. Oke, ngan lek syim biang kata amo. Te ke Emma ru ka ap hangta. Te anda ka Selin kala ai te sentio ha ke Emma. Ka kendet mark sensei ti ke Emma. Bakaya iya ijeng dan keti jong ke Emma. Ia seriem teng kum ijong ke Selin hi. Bad ia ke Selin padir la pentiat da uban. Te ke Selin ha kata kapor kala ar jengmut ia ita ijeng dan keti jong ke Emma. Tang ba kam kwa pat ban kali e naka. Kasyus ngap klem ong e syu ia ke Emma. Te ke Emma ru marsin yo ita sentiu te kaleng no. Komta ke Selin ru ha kata kapor kala bun kambiang hadukan ban penbaik bat bobaha. Ia ki sentiu kumba ke shibu. Te omla bayos ngau kapor ru kala damit. Te uban ru lawan jeng tre. Te anda ke Selin kala poi hayeng ka klem tre e syu. Kala direct ha kamera jeng tia. Bat ke syong kuslai hanta ha kamera. Marway. Te haba uban pade uyo iya ka. Ba ka ikuslai. Ka i tension ba. Te ukali no ya ka Selin. Uong ya ka. Selin. Pidan ai ne. Kabapan sengusi ya pi. Ya tho ya nga. Te ka Selin pade ko ong. Amban. Dan ai. Tang ba. Dan hi jeng mat jeng perkat bangaku slai manumala.